Makaleti ʻOloʻifakatapu Fusitua, Nampila Taimana Sikaiana Aleamotuʻa, mokopuna, fakamokopuna ʻa Viliami Liuaki Maafa ʻAfa, ʻEni Blake ʻAtaki. Ko e paʻanga ʻe 3000. Ko e tokoni ki he fundraising ʻo e efiafi ko eni. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi. Ko e feʻia ka Kalaile ʻo e Kōmiti Lahi, ke ʻoatu ʻa e meʻaʻofa ko eni. Pea sai pē lava mai Kalaile, ʻe tau tauhi taimi, tau ako ke tauhi taimi, ko Kalaile te ne fai ʻa e lea fakaʻosi. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Futuna. ʻEmalata ʻo Fantani. Taʻahine Princess Sālote Filiafinolea. Tapu ki he ʻAmilali Fokololo. Nōpele Tuʻi. Kau ʻAtoa. Tuku muʻa ke u tafoki atu pē ki vaka hē. Naʻa faifai ʻeku tuli fakatapu, pea hangē ko e failotu ʻa e finemātuʻa naʻe ō ki heʻene ʻAfio. ʻO atu ē, fakatapu ē, fakatapu ē, fakatapu ē. Pea aʻu ki he fakamuimui kau ʻAtoa pea ko e meʻa naʻe pehē. Pe ʻi nofo ʻa e ʻAfiona ka mau hāʻele. Pea ʻoku ou pehē, kau ʻAtoa, kuo feʻunga ʻānoa e fuʻu fakatapu kuo lahi naʻe fai he pō ni. Kau fai atu pē, hūfanga atu pē ki vaka māʻulalo ko eni. Tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Ko ia ko e pō fakahisitōlia ko eni. Taʻahine, ko e ʻuluaki ʻa e kiʻi fatongia kuo tuku mai, Pauline mo e kōmiti, ke tuʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e kōmiti fakakātoa ʻa Kolomotuʻa. ʻO hoko ai ki motuʻa ni ko e motuʻa faiʻanga puhi. Hoko ʻEiki. Mau fōtua pē ʻi homou ʻapi Kolomotuʻa fai ai fatongia. Ko e lea naʻe ʻomai mo tuʻutuʻuni kiate au, fai ha fakamālō. Pea ko e koloa ʻa e Tonga, ko e foʻi lea ko ia ko e fakamālō. Taumaiā te mau lava fetongi atu. Feituʻuna. Olo pē muʻa hoʻo meʻa. Tuku pē ke talangofua ki he kau fefine ʻo finemātuʻa, nau tokoni he ngāue fai mei Kolomotuʻa. Kau fokotuʻu atu pē he ʻi Lofanitani, ʻo tala atu ai e kiʻi fatongia ko eni, ke fuʻu heilala tuʻu taha ʻo Fale Tuʻuloto ʻa e Feituʻuna. Mo e fiefia, mo e fakamālō lahi. Ko e ʻuhinga, naʻe fai pē kiʻi fakamuna ia ʻa Pauline mo e finemātuʻa, pea mo ʻAnasei Tupou Veihola. Ka ko e meʻa mai, ʻOku hangē kuo sekisekia ho kolo ʻeiki. He ko e ʻeiki e kolo ʻo mou meʻa. Ka ne ʻikai ia, mau feʻunga pē mautolu mo Lōpeti Aleamotuʻa. Ka koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai, kuo mau sekisekia. He pō ni, he meʻa mai Fetuʻu. Kavatoa, naʻe ʻomai hoʻo fekau mei Taumuʻa. Ko e fakamālō ʻoku fai ki ai. Pea ʻoku anga ua ʻeku lea. Ko e ʻosi e lea ko eni, te u toe fakafofongaʻi pē Taʻahine ha fakamālō ki he kolo. Ko e fakamālō pē ko ia, ko e kulupu ko eni. Kulupu ko eni, ʻe Taʻahine, meʻa he feituʻu na ko e kana tuku fai eni. Ko e meʻa eni ʻoku ui ko e ʻofa fonua. Ko ʻenau kiʻi ngāue kotoa pē, siʻi mai, ke fai ʻaki e fatongia ʻi Kolomotuʻa. Mālō. ʻI hoko atu e pule ā, ko e kiʻi lao ʻakau naʻe fai ai e fakamuna e mātuʻa Kolomotuʻa, naʻa mau lele atu ki Heʻene ʻAfio, ke ʻomai muʻa ha kiʻi lao ʻakau ke mau tautuʻaki. Pea ko homau koloa eni. Mou ō pē ka laile ʻo ngāue pē ʻa Kolomotuʻa. Mālō. Ka ko ʻene ʻosi ia. Ko e ʻuhinga, ka tau toki vakai. Ka ko homau koloa eni naʻe tō mai, mau kei fetangi tuʻu pē mo ia ʻi he kolo. Mālō. ʻE ʻomai ʻa e ngaahi kulupu ko ē naʻe ui ʻanenai he MC. ʻOku ngāue fakataha ʻa e ngaahi kulupu ko ia ki he lelei pē ʻa Kolomotuʻa. Hangē ko e pō ni, tuku pē ki siʻi ngaahi tuofāfine ko ē ʻenau fakalele ʻa e pō ni. Mālō. Naʻe fai e fehuʻi mei Kolofō, ko e hā ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Kolomotuʻa Tei? Pea ko ʻeku tali Taʻahine ʻa e meʻa naʻa ke meʻa mai ai. Fakamolemole atu Kolofō, ʻoku mou ʻatā moutolu ʻa Tonga ni ke ʻi ai hamou ʻū tei. Ko e kolo, ʻoku mau tali pē mautolu ke toki folofola mai e kau meʻa ʻanautolu e kolo, ka ʻoku mou toki sio ia ʻa māmani he kātoa. Mālō. Ko ia. Ko ia, ʻoua toe fai mai ha fehuʻi pe fai ʻafē Kolomotuʻa Tei, he ʻoku tali ia ki he kau meʻa ʻanautolu e kolo. Pea ko ʻemau tala ia, ko ʻemau fatongia pē ʻoku fai, ko e fokoutua pē mei he ngaahi tuʻunga fale ʻo teke pē meʻa ʻoku lau ai ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō atu ki he ngaahi sino ngāue naʻe lau atu he MC ʻanenai, fakamolemole atu naʻa kuo tō ha taha. Ki he ngaahi kupu ko ia kuo lave mai, koeʻuhi ko e ngāue ʻi he fuʻu lalo ʻakau kuo maʻu he tuʻunga mātuʻa. Hoko atu ʻeku lea ko e kole atu, tuku muʻa ʻe toki ʻi ai pē ʻa e ʻaho ia ʻe mau fai ai e fatongia. Taʻahine, naʻa faifai atu pē ʻemau fononga, kuo nau hanga ʻo fakafaikehekeheʻi e feituʻu na mo Princess Siuʻilikutapu. ʻOku ou fakakole pē ki he kolo, ʻoku nau ʻaʻau kātoa, kātoa, kātoa he tamaiki ʻa e kolo ni. ʻOku mau fokoutua heni, pea mo Mele Siuʻilikutapu, ʻo fai ʻaki e fatongia. Ko eni ko e meʻa mai muʻa ʻa Seini Tupou Veihola, hū mai he kulupu ko ē. Mau fiefia pē, mau tui pē ʻe hū mai, pea mo Lōpeti, pea mo Halangau mo e ofo ha kulupu. Ke langa pē ʻa e meʻa pē taha ʻa Kolomotuʻa. ʻA ē naʻe takimuʻa ai e feituʻu na ʻo fakangaahi e kolo ʻe fokotuʻutuʻu. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku mau ngāue ki ai. Naʻa faifai atu pē kuo tō ha taha, ha langilangi. ʻA e tō he feituʻu na, takimuʻa e feituʻu. Ko e tala fatongia, fakamolemole atu, ko e tō mai pē ia mei he fofonga ʻo e Taʻahine. Kolomotuʻa, ko ʻetau kamata ia. Pea ko ʻetau vaʻinga, vaʻinga fakaʻeiʻeiki pē. Heʻikai ke tau vaʻinga fakalaione. ʻIkai. Tau vaʻinga fakaʻeiʻeiki. Naʻe kamata ʻaki pē akonaki ʻa e Sikoata Lahi. Fonua ko eni ko e lotu pē mo e ngāue. Ko e kau meʻa kehe ʻoku tuʻutuʻuni. ʻOku ʻi heni ʻa Tēvita Fatafehi pea mo e kulupu kōmiti ʻa ʻetau fānau vaʻinga. Ko e pale ia naʻe maʻu ʻe he kalapu Kolomotuʻa Taʻahine ʻi he taʻu kuo maliu atu. Ko e fakapaleʻi ia ʻe he kōmiti ʻakapulu lahi ʻa māmani, ko fē kolo ʻoku ne maʻu e feʻauhi ʻa e fonua, te nau fakaafeʻi fai World Cup ko ia ʻi Sepitema. Pea ko ia, fakamolemole fakalōloa ka heʻikai ke tuku e fatongia. ʻO meʻa ʻoku ʻi heni ai ki he kau folau ko eni, ʻoku ʻi ai ʻenau kiʻi fatongia Taʻahine. ʻOku fully fund ʻe he IRB ia ʻenau fea, mo ʻenau accommodation ko ē ʻi Falanisē ʻi he World Cup. Ka ʻoku ʻi ai homau fatongia, mātuʻa Kolomotuʻa. Ko ia, ko kimoutolu ko ē Tapuangi mo Taʻahine, ʻoku faʻa tā mo faʻa fakakaukau he Kolomotuʻa, ko eni, ko e meʻa ʻoku ʻalu kavenga. ʻE foki ki he kau folau ka te tau poupou talanoa, pea ʻe tala atu ʻe Sipeli Moala mo e kau tangata ʻa e fatongia hotau kolo. Ko ia, ko e pale ko ia naʻe ʻomai ʻe he ikuna ʻa Kolomotuʻa ʻa e feʻauhi. ʻOsi lave fakafofonga ʻanenai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e malaʻe pea mo e kalapu ʻa e Kolomotuʻa. ʻOku fakamālō lahi Taʻahine he meʻa mai ʻe fakahingoa ʻa ʻetau toe fakataha pehē ke fai ha ngāue maʻa ʻetau fānau vaʻinga. Ka ʻoua leva kuo nau liliu atu ke fai hotau fatongia. Naʻa ngalo ke fai atu e fetuʻutaki. ʻOku ou fakamālō lahi ki ai, ko ia, ko e feohi ʻoku tau fai. Taʻahine, ko e fakaʻosi ʻoku ou fakatokangaʻi, ko e kolo ni foki kuo hano lao. Ko e ngaahi tuofāfine, ko e lao fakatonga ka ke mali ki Fātumu pea fakaʻiki ki ai ho hingoa. Ko e kolo ko eni, Kolomotuʻa. Kapau ʻoku ke mali ki ha kolo, tala hoʻo mali fakaʻiki mai kia koe ki Kolomotuʻa. ʻOku ʻikai ke pehē Kolomotuʻa. Ko e fakatātā ē. ʻOku ou toki lele mai au he pō ni, ko hono ʻatunga ē ʻa e mali ki Haʻutu. Ko e haʻu au ia, ko e fakatokangaʻi hake ʻikai ke mai Haʻutu ʻo taʻovala. Pea u nofo fakahaʻamoa ai pē kau pehē, ko e lau ko eni mo e akonaki ko eni ko e pē ka au. Ka ʻoku ou fiefia lahi. Fakamālō atu ki he pule folau. Heʻikai tuku e vaka ʻe fakakakala. ʻE fakahā pē ki he meʻa ʻi mei Taumuʻa. Ko e meʻaʻofa ʻi mei Taumuʻa ʻoku ʻomai ki he kōmiti. Tuku hē, ʻoku kole atu ki he motuʻa tauhi e paʻanga, ke lava ʻo ʻosi, ke lava mai ʻo ʻoatu e meʻaʻofa ko eni. Ko e anga ia ʻetau meʻa. ʻE ʻosi ange pō ni, ʻoku lahi ange ʻenau meʻaʻofa mai heʻetau meʻaʻofa atu. Naʻa lele mai ia he Facebook ʻaʻau, ʻo tau malaki ha meʻa. ʻOua. Meʻa ko ē, ʻoku lahi ange ia he meʻa naʻa tau ʻave ki Taumuʻa he pō ni. Ko ia ʻoku fakamālō atu. ʻE Koloʻeiki, fakamālō atu ki he ngaahi ʻofa mai. Maʻufanga, Patu Kamai, kāinga. Jeni mo Sālote mo Kolofoʻou. ʻA e ngaahi tapa mai ki he fāmili Tū. Mo lava mai ʻo tokoni mai ki he ngaahi kupu naʻe ui ʻanenai. Ko e ngaahi kupu pē ia tonu pē ia ke fai pē ia ko. ʻA ia ʻoku ke meʻa. Ko e fakatahataha ʻa e ngaahi kupu ko eni ʻo ngāue Kolomotuʻa, ʻoku lau ai he himi, ko e fakatahataha eni ʻa e foʻi ʻoneʻone, ka te mau lava ʻo tolomaka, pea ʻe tō e toka he lotu ʻoku fai he kau faifekau. ʻOfa atu ʻaupito ʻaupito, tokotaha kotoa pē ʻi fale ni, fakafofonga ʻe he Taʻahine. Kapau kuo tō hono siʻa fai fatongia, ʻiate kimautolu, kau mā Pauline mo Kulukulu. Fakamolemole ʻalā. Lava atu ki he lotu ʻoku ou maʻu ai ha veesi folofola. Ko ia, ʻa e lea ʻoku ʻofa atu. ʻE moutolu fakatauange ki he ʻOtua, ke ne fakaʻosi atu e fakamālō ko eni. Leveleva e malanga ka tau atu. Tulou atu Taʻahine. Kaulātoa, kuo mālie hotau ʻaho. Houʻeiki pea mo e kāinga, ladies and gentlemen, mesdames, messieurs, kuo tau aʻu mai eni ki he ngataʻanga ʻetau feohi, ko e meʻa heni ʻa e Taʻahine he efiafi ni. Houʻeiki pea mo e kāinga, it's incredible. We're finishing before the closing time. Ka kimuʻa pea tau hoko atu, ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa Faifekau Setaita Kinahoi Veikune ke ne lava mai muʻa ʻo fakahoko atu ʻa e lotu ʻe tāpuni ʻaki ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito Faifekau. Tulou. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku taʻehāmai he lotolotonga hono kakai. Fakatapu atu ki loto tatau ʻi he kiʻi taʻahine Heilala Tangitangi ʻo Loto Palasi, ʻa e Pilinisesi Fakatuʻi, Princess Royal, Sālote Mafileʻo Pilolevu, pea mo ho fale. Fakatapu kia Lord Tuita mo houʻeiki, kau ʻatoa mo haʻa tauhi fonua. Kimuʻa pea u fai ʻa e ngafa kuo tuku mai ʻa e finemotuʻa ni, ʻoku ou fie hūfanga atu he taʻataʻa ʻo e Lami Haohaoa ʻa e ʻOtua ne lele Paika Levale, ke kole fakamolemole atu ʻe tōmui mai e vaka mei Kōpula. Ka ko e fekau pē ʻa e siasi, ne ke lele ai ki he fakamaauʻanga, ia fai e tōmui mai. Kae fakafetaʻi, ko ʻoku ʻa e koloa, ko e kau fakataha mo e koloʻeiki ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻe talitali ʻa e Taʻahine Pilinisesi pea mo e kolo. Kimuʻa pea fai e lotu, ʻoku ou kole pē fakamolemole. Kuo tau hotau langi, ka tau hiva ʻo fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi. Mou meʻa pē ʻi lalo. Tau sipela atu e 391 ʻo e himi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. 391. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. He ne tuʻu ki ai ʻa e lotu, ʻomi ʻa e kau faifekau ʻo fanongo ʻe he motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻo tafoki ʻa e houʻeiki mo e hau. Veesi fakaʻosi. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue. Ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē. Ke ne poupou ki he lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Tuʻi ʻo Taimi mo ʻItāniti, ʻoku mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa he efiafi fakakoloa. He ko Satai taʻeliua ʻa e ʻAfiona. Ko Sihova taʻengata pē ia. ʻOtua, mau fakafetaʻi. Moʻoni kuo tau homau langi ʻa e Tonga ʻi Kolomotuʻa ʻo Aotearoa. Koeʻuhi he ʻoku kei ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻo fakaleveleva. Ko e ʻOtua ʻo langi mo māmani. Pea ko ʻemau koloa ʻoku kei kūmuni, ʻio he ʻotu muli, ko e ʻOtua pē mo Tonga homau tofiʻa. Tupuʻanga ia ʻemau hosana motuʻa. He ʻi ai ha ʻaho pehē, fakaʻeiʻeiki hono anga, longolongo laumālie ʻa e kātoanga. Koeʻuhi ko hono tumutumu ko e ʻAfiona taʻengata pea lauikuonga. Pea ʻe tupu pea monūʻia ʻa Tonga ʻo lau ʻi toʻu tangata mei heni ki ʻitāniti. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu. Koeʻuhi ko e meʻa ʻa e kiʻi taʻahine. Pea lau pisi ʻeiki ʻa e kolo ʻeiki. Hono ngaahi kolonia. Koeʻuhi ko homau tala. Kei malu e faʻunga. Kei tauhi e tukufakaholo. Pea neongo e hake mai ʻa e peau ʻo haʻu ʻa e faingataʻa mei ʻōseni na. Kae fakafetaʻi ʻoku kei lahi pea ope e kelesi ʻa e ʻAfiona. Kei ʻufiʻufi e ʻOtu Tonga. Kelesi faifio ne tuku ʻe he ʻUluaki Fā ʻa e kakai mo e kelekele maʻa e ʻOtua. Haleluia. Haleluia. Fai tangani ʻa Kolomotuʻa. Tatau ai pē pe ko e hā ʻa e angi ʻa e matangi, he ko hai ʻoku ne laveʻi. Ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e lotu tōtōaki ʻa e Tonga, talu hono tuku ʻe he ʻUluaki Fā. Pea ʻoku mau kei kūmuni. Pea mau fāite mo fakataʻane. Ka meʻa e taʻahine. Pea fielau ʻe kei Tonga pea Tonga tuputupuʻa. ʻOtua, mau kole ha tāpuaki ʻo Kolomotuʻa. ʻOku mau kole atu ʻe ʻOtua, ke ʻoua naʻa hoko e ʻaho ko ha fakafekākeʻi. Ke ʻoua naʻa hoko e ʻaho ko ha feʻauʻauhi. Kae hoko hangē ko e tala ʻo e kamata ʻo e kātoanga. Ko e ʻaho ʻo e tala ʻo e tukulolo ki he ʻOtua. ʻO e fakamuʻomuʻa ʻo e ʻAfiona. Pea mau molomolomuivaʻe he tafoki ʻa e hau mo houʻeiki ʻo tali ʻa e ʻAfiona. Pea vilingia he fuka ʻa e taʻataʻa maʻongoʻonga. Pea mau fetangutuʻi he ʻotu muli. Kei tali homau koloa. ʻOua pē naʻa meʻa mai ʻa e tamaiki Niu Palasi. ʻE ʻOtua, ʻai hifo hanau tāpuaki. Tāpuaki ʻa e Taʻahine Pilinisesi Fakatuʻi, Princess Royal, Sālote Mafileʻo Piloleʻa, kae ʻumaʻā ʻa hono fale ʻalu. ʻA e ʻEiki Nōpele ʻa e Hau, Lord Tuita, mo e fokololo, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Pea tuku pē ke mau kei fetāʻutuʻi he ʻotu muli, ʻo hapai ʻemau konga koula, ʻOtua mo Tonga, homau tofiʻa. ʻOtua, ʻomai muʻa ha tāpuaki ʻo ʻa e ʻotu kōmiti, kae ʻumaʻā e kōmiti lahi. Mānava mai Laumālie Māʻoniʻoni. Ke hoko e ʻaho ni ko e ʻaho e fakamoʻui. Ke hoko e ʻaho ni ko e ʻaho e tāʻatua. Pea mau muiaki ho finangalo. Ke lāngilangi ho huafa. ʻI Kolomotuʻa, ʻi Kolofoʻou, ʻi Tonga kotoa. He ko e tuʻi mo hono kakai, Taʻahine Pilinisesi ʻa Tonga ʻEiki mo e ʻotu motu hono kotoa. Mau hiki ʻo hapai atu, pea tāpuaki pea fakamonūʻia. Pea ke kei lāngilangi ho huafa he ngāue ʻa e kakai Tonga ʻi Aotearoa. Pea ongoongo atu ki tuʻapuleʻanga kotoa. Koeʻuhi ko e muʻomuʻa ʻa e ʻOtua. Mau ka mātuku he ʻaho ko eni. ʻAve hao ʻa e Taʻahine Tuita mo hona fale. Pea mo e kōmiti mo Kolomotuʻa, mo Kolofoʻou, mo e ngaahi kupu fekauʻaki, mo Maʻufanga, mo e kātoa ʻo Tonga. Ke mau kei kukuni pē e feʻofoʻofani mo e feʻofaʻaki mo e taha ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻemau lotu ē, mo luva atu ʻe Tonga he toʻukupu ʻo e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafifio ā ʻo kakai ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tulou atu. Ko e kiʻi faingamālie ko eni, houʻeiki pea mo e kāinga, ko e fakaafeʻi atu eni ʻa e ongo hiva ko eni naʻa na kamata ʻaki ʻetau polokalama. Can I please invite our national anthem singers to come forward one by one? Fakatulou atu houʻeiki pea mo e kāinga, ko e lava pē ko eni ʻa e fatu fakafonua, ʻe meʻa atu e Taʻahine. Kae kei meʻa pē heni ʻa e ngaahi fuifui lupe ʻo aʻu ki he 10, ka ko e faingamālie ko eni, ʻe tuku atu ki he kaunanga ka ko e tamaioʻeiki. Fakamolemole atu, ʻoku fiemaʻu he Taʻahine ke na meʻa pehē kae lava mai kōmiti, ʻi ai haʻatau ʻīmisi. ʻI he ko ʻene lava pē ia ke na meʻa leva ko ia. Ko hai ʻe ua ke Mulaka mo Pauline ki ʻolunga, se tapa ʻolunga. Ko e kōmiti, fakamolemole, ʻa e ko e ngaahi kōmiti kotoa. Ko ʻi heni ko e kōmiti lahi, pea ʻi heʻetau ʻīmisi mo e taʻahine, ʻe lava pē te tau ʻi lalo pē kātoa, ʻikai toe lava tau ki ʻolunga, te na meʻa pē ʻi ʻolunga. Ko Kātaki e kōmiti naʻe ʻosi tala pē, ʻikai toe ui atu, mou lava mai ki muʻa ki he funga stage ʻi lalo pē, te tau ʻi ai kotoa, kae fai e ʻīmisi, ʻosi ka pata meʻa taʻahine. Ko e kole atu, tatau pē e kōmiti lahi, ko e kōmiti ko eni ngāue ʻo e pō ni. ʻE kau tangata, ʻoku kau pē ai pea mo e kau folau, kau folau mei he kōmiti ʻakapulu, ʻo lava mai ki heni ʻa tau ʻīmisi taʻahine. Lava ia ka tau meʻa taʻahine ka tau toki hoko atu. Ko e pā, ko e 10, tāpuni pā ʻe 10. Fakamolemole atu, ko e ʻīmisi ko eni ko e vave atu. Ko e vave mai, ko ʻene vave ʻa e Ita, fanofonofo ko e fefine, tuʻu e mātuʻa tangata, Sipeli, Toni, mou lava mai ki heni mo e sētuata lahi, mou kātoa mai ki muʻa. ʻIo, lava mai ki muʻa. Vave. Vave, kau tangata, kau fefine. Ko e lava mai pē ʻa Mausa, kau tangata. Pē ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni, ʻo aʻu pē ki he 10 ʻo e efiafi ni. 10 ʻo e efiafi ni. Kei ʻatā pē ke tau feohi pē he efiafi ni. Mālō. Yes, sometimes I dream.